La noche cayó sobre la sabana como un manto de carbón. El viento arrastraba olor a tierra seca y hojas partidas. En la distancia un león rugió, recordándole a todos quién mandaba. Cerca de un bebedero casi seco, un rinoceronte solitario respiraba con fuerza, con la piel marcada por cicatrices viejas y el cuerno desgastado por peleas que nadie más recordaba. Le llamaremos simplemente el rinoceronte, porque esa noche era más sombra que nombre, más presencia que figura. Fue entonces cuando se escuchó un mugido corto, quebrado. Un búfalo joven, flaco y desorientado, emergió de entre los arbustos como quien perdió el camino de regreso a casa. Venía solo, lo decían sus ojos, y caminaba con la duda de quien ha perdido no solo a su manada, sino también la confianza. El rinoceronte alzó la cabeza, listo para alejarse. Los búfalos siempre traen problemas. Peleas por territorio, por agua, por espacio. Pero ese venía callado, solo, arrastrando el miedo como una sombra. El joven se detuvo a unos metros. Miró al gigante gris, luego al agua. Bajó lentamente la cabeza y bebió, sin hacer ruido. El rinoceronte no se movió. Observaba, olfateaba. El búfalo temblaba con cada sorbo como si esperara un golpe. Pero no lo hubo. Cuando terminó, se quedó ahí, sin saber a dónde ir. La luna subió otro poco. El rinoceronte se acostó junto al charco. El búfalo se acurrucó cerca, a una distancia prudente, pero lo suficientemente cerca como para sentir el calor de otro cuerpo. Nadie lo creería si lo viera. Un rinoceronte y un búfalo, dos bestias de carácter fuerte compartiendo sombra, agua y silencio. ¿Qué los unió? ¿Qué los mantuvo así? Tal vez la soledad, tal vez el instinto. Si estas historias de la vida salvaje te conmueven, suscríbete ahora y activa la campanita para no perderte la próxima. El rinoceronte no era viejo, pero tenía la vejez de quien peleó demasiado pronto. Caminaba lento al amanecer y observaba en silencio al atardecer. Había aprendido a leer la sabana por el viento. Allá hay leones, allá hienas, más al norte polvo de búfalos. Vagaba sin rumbo fijo, siguiendo el agua, evitando el ruido. La soledad era parte de su estrategia. El búfalo joven, le llamaremos el pequeño, traía en la piel las huellas de una huida. Su olor todavía tenía restos de familia, memorias en el pelaje, pero estaba solo. Había perdido a su madre en un lodazal y desde entonces seguía rastros ajenos, buscando aprender las reglas sin maestro. El pequeño era curioso y precavido, hambriento y orgulloso, asustado pero terco. Después de su primer encuentro, el rinoceronte notó que lo seguían. Siempre a una distancia educada, el pequeño imitaba sus pasos. Si el rinoceronte se detenía, él también. Si giraba, él también. Al principio, el gigante solo toleró su presencia. Luego comenzó a contar con ella. 2 pares de oídos escuchan mejor que uno. Con el tiempo se volvió rutina. El rinoceronte guiaba por rutas más seguras. El pequeño detectaba sonidos que a veces el otro ignoraba. Uno protegía con el cuerpo, el otro con la alerta temprana. Era una alianza sin contrato, nacida de la necesidad y fortalecida con la costumbre. La sabana respiraba en ciclos. Amanecía oliendo a tierra fresca, cantaban los pájaros. Luego, el sol la abrazaba hasta hacerla crujir. Al atardecer, todo se teñía de oro, como si prometiera paz. Pero en la sabana, la paz es solo pausa entre peligros. Había fronteras invisibles, caminos de leones, corredores de elefantes, zonas que olían a muerte reciente. Los bebederos se reducían con la sequía. Un nuevo hilo de agua aparecía al este entre rocas. Muchos animales se arriesgaban por él. El rinoceronte y el pequeño se movían como sombras en ese tablero de vida y muerte. El primero, un volcán de fuerza contenida. El segundo, un radar tembloroso. Las noches eran frías, los días crueles, pero cada atardecer era un pacto mudo. Si llegamos hasta aquí, podemos llegar un poco más. Todo cambió cuando el bebedero principal se secó. Sin agua llegaron los peligros. Encuentros forzados, competencia. Una manada de hienas rondaba y en la distancia, hombres. Primero fueron sonidos, motores, voces, luego huellas, y después una cerca improvisada donde antes había solo pasto. El rinoceronte no entendía las cercas, pero sí conocía el olor del hombre, del aceite, de la pólvora. Había aprendido que donde los hombres lo seguían, otros rinocerontes desaparecían. Una mañana calurosa llegaron a un valle. El agua olía extraño. El pequeño se echó para atrás. El rinoceronte olió el aire y supo: trampa.
Empujó al pequeño para que retrocediera, pero el búfalo indicó otra salida, más difícil, menos expuesta. El rinoceronte dudó, demasiado estrecho, pero las sombras detrás no daban otra opción. Subieron entre espinas. El pequeño guiaba, el rinoceronte seguía, rompiendo ramas. Sombras humanas aparecieron, luces, disparos. Una bala silbó. El pequeño casi resbaló. El rinoceronte lo empujó con el hocico. Subieron, escaparon, a salvo. Por ahora. El rinoceronte sangraba. El pequeño lamió la herida. La lealtad se volvió visible. Días después, la sabana se reorganizaba. Hombres desviaban ríos. Animales se desplazaban. La manada del pequeño apareció. Lo reconocieron. Él dudó y decidió quedarse. Su lugar ya no era la sangre compartida, sino la experiencia compartida. Sin los bebederos principales, dependían de charcos ocultos y frutos jugosos que los pájaros les señalaban. El rinoceronte, que prefería rutas abiertas, aprendió atajos entre sombras. El pequeño, que temía lugares cerrados, aprendió a confiar en la coraza de su amigo. Una tarde sofocante, escucharon motores a lo lejos. El pequeño estiró el cuello, alerta. El rinoceronte analizó: esconderse en la maleza o cruzar una llanura arriesgada. Eligieron la llanura, peligrosa pero rápida. En medio del campo abierto, el suelo vibraba como si tambores invisibles lo golpearan. El rinoceronte se detuvo. El pequeño mugió fuerte. Sigue. No eran tambores, era el corazón del rinoceronte golpeando contra el cansancio. Cómo sobrevivir cuando el cuerpo duele. Ajustando el paso. El rinoceronte redujo la velocidad. El pequeño se colocó a su lado como centinela, ojos y oídos extra para un amigo cansado. Encontraron una franja de piedras negras, tibias por fuera, frías por dentro. Debajo, agua limpia. Bebieron, limpiaron heridas, respiraron. El mundo se reacomodó. Empezaron a repartirse tareas sin decirlo. El rinoceronte abría camino, el pequeño elegía cuándo detenerse. El rinoceronte enfrentaba amenazas, el pequeño sabía cuándo evitar. Con cada error aprendían y sobrevivían mejor la siguiente noche. Otros animales notaron su vínculo. Las cebras los miraban extrañadas. Una jirafa los siguió un día entero. La sabana observa, y cuando algo funciona, lo copia. La sequía se intensificó. Los charcos eran lodo. Los arbustos se convirtieron en púas. Los leones cazaban temprano, las hienas tarde, y los humanos colocaban lazos de acero. Trampas invisibles, sin olor, pero letales. Una madrugada el pequeño cayó en uno. No fue el cuello, fue la pata. El cable se cerró como serpiente de metal. Gritó. El rinoceronte corrió como un trueno. Vio el lazo, vio el dolor, vio el peligro. Olfateó el metal. Empujó con delicadeza. El mecanismo crujió. El pequeño asustado jaló, y el lazo apretó más. El rinoceronte retrocedió. Bufó, una orden de calma. El pequeño, temblando, obedeció. Con su peso el rinoceronte usó una piedra como palanca. El lazo cedió. El pequeño cayó libre, sangrando. Tenían que moverse. El rinoceronte se colocó delante, escudo viviente. Cada paso del pequeño era dolor. El rinoceronte lo esperaba, lo protegía. Llegaron a un bosque. El pequeño cayó. El rinoceronte se quedó de pie en guardia. Al amanecer aparecieron guardabosques. No eran cazadores. Uno dejó un balde con agua, otro hojas frescas. Se alejaron. En silencio ofrecieron ayuda sin invadir. Horas después, el pequeño apoyaba la pata herida. El rinoceronte lo guió hasta unas rocas que los protegían del viento. Allí sobrevivieron otro día, pero la noche trajo hienas, una coalición numerosa. Rodearon, rieron, esperaron. El rinoceronte se posicionó en un paso estrecho. El pequeño, aún cojeando, se colocó a su lado. La primera hiena atacó. El rinoceronte no embistió, avanzó un paso y bufó. La segunda rodeó. El pequeño mugió con furia. Por un momento fueron más grandes de lo que eran. Las hienas dudaron. En su duda, los amigos encontraron fuerza. La luna llena se cubrió de nubes. La tormenta era inminente. La sabana se preparaba. Los dos amigos llegaron a un desfiladero. Era la única ruta hacia un valle con agua, pero había hombres al otro lado, con luces, con armas, con trampas.
Relámpagos rasgaron el cielo. La lluvia cayó como si el cielo llorara. Las hienas regresaron siguiendo el rastro del pequeño. Los humanos los esperaban. Todo era una trampa. El rinoceronte bufó. El pequeño tensó el cuerpo. Una bala silbó, rasgó el aire. Las hienas atacaron por la izquierda. Los hombres cerraban por la derecha. El único escape, crear un camino. El rinoceronte bajó la cabeza y corrió. No para matar, sino para abrir paso. La tierra tembló. Las hienas huyeron. Los hombres se apartaron. El pequeño lo siguió. Una segunda bala lo rozó. El rinoceronte casi cayó. El pequeño lo empujó con la cabeza. No te detengas. Llegaron a un muro de rocas. El rinoceronte lo rompió con fuerza medida. La entrada al valle se abrió. El pequeño cruzó. El rinoceronte lo siguió. La lluvia borró la sangre. El peligro quedó atrás. Por primera vez en mucho tiempo la sabana guardó silencio, como si respetara su valentía. En el valle, el agua corría limpia. Allí se quedaron. El pequeño sanó. El rinoceronte descansó. Llegaron más búfalos. El pequeño los observó. Olía a hogar. Los búfalos lo olfatearon. Le ofrecieron lugar. El rinoceronte entendió. Las verdaderas amistades no amarran, invitan. El pequeño caminó hacia la manada y regresó con el rinoceronte. La elección fue clara. No era contra su especie, sino a favor del vínculo. Un guardabosque anotó en su libreta: rinoceronte adulto acompañado de búfalo juvenil, zona segura, y sonrió. A veces lo que protegemos nos protege a nosotros también. En la sabana sobreviven los fuertes y los sabios, pero hay excepciones. Un rinoceronte y un búfalo no deberían caminar juntos, y sin embargo lo hicieron. ¿Por qué? Porque la soledad pesa, porque la vida se mide en presencias, porque a veces ser dos es sobrevivir. La naturaleza no es un cuento, pero tampoco es cruel sin motivo. A veces se abren caminos entre especies. A veces hay puentes donde todos esperaban fronteras. El rinoceronte enseñó fuerza sin violencia. El pequeño enseñó lealtad sin palabras. Y cuando el sol se oculta y todo vuelve a oscurecer, dos siluetas, una gris, otra café, siguen caminando lado a lado. Sin promesas, solo presencia. ¿Te conmovió esta historia realista de la sabana? Suscríbete al canal para no perderte más relatos como este. Y cuéntanos en los comentarios desde qué ciudad nos ves. Queremos conocerte y saludar a tu comunidad. Activa la campanita para recibir nuestros próximos estrenos.